Servisu Nasionál Ambulánsia Emerjénsia Médiku instala postu iha igreja, hodi halo primeiru sokorru ba sarani sira ne'ebé monu derrepente iha selebrasaun Páskua. Daudaun ne'e akontese komunidade barak mak monu derrepente ho atake kardíaku, no dala barak iha kazu ida-ne'e, iha pasiente balun hetan intervensaun tarde, nune'e to'o fasilidade saúde, médiku sira la konsege salva sira-nia vida. Haree ba kazu ida-ne'e, Ministra Saúde hato'o despaxu ba Servisu Nasionál Ambulánsia Emerjénsia Médika, hodi instala postu iha igreja sira hanesan Katedrál, Igreja Becora, Balide, Motael, Aimutin no Dom Bosco, hodi antisipa bainhira iha sarani balun hetan atake ruma iha selebrasaun misa Páskua, pesoál saúde sira bele halo primeiru sokorru, molok transfere ba fasilidade saúde. Objetivu sira-ne'e ne'e, tanba iha barak, ita-nia be komunidade, ita-nia sarani barak, hanesan moras ida ba atakasaun fuan ne'e, barak akontese iha be ita-nia komunidade, i depois ida tan mós moras hanesan dehan karik kolega be iha sarani sira, kada vez sira hanesan desmaia, sira oin halai, sira-ne'e ne'e, ita presiza halo primeiru sokorru ba sira, hodi nune'e atendimentu buat sira-ne'e hotu fasil, fasilita ita iha fatin ne'ebé ke ita bá, duké ita monu tiha be sarani sira monu tiha fatin mak ita lori fali sarani sira husi fatin refere lori fali ba sentru dook liu. Atendimentu objetivu ne'e ami-nian katak atu atende ita-nia sarani sira ne'ebé ke partisipa iha misa ida iha igreja nian ne'e. Iha ekipamentu agora daudaun ne'ebé ke ami monta iha tenda ne'e maka hanesan ita-nia maka ba atendimentu, iha kadeira malu mós ita tau iha ne'ebá. I SNAEM mós halo hanesan ajuda ida hodi nune'e bele tau nafatin be ita-nia hanesan meal cost ne'e iha ne'ebá, hanesan bee ruma, biskuit ruma, ou jus ruma iha ne'ebá, hodi nune'e karik pasiente sira ne'ebé ke, sarani sira ne'ebé ke monu hanesan dehan oin mak halai, ulun-fatuk moras, depois medikamentu mós ita sei monta iha ne'ebá hotu, hodi nune'e bele atende pasiente iha nia fatin de'it. Kada ekipa postu ne'ebé ke ita atu monta ne'e, ita sei monta ita-nia pesoál saúde hanesan médiku jerál ida, enfermeira ida, bele mós ita enkaixa mós parteira sira tanba iha sarani ne'e, iha balu mós inan isin-rua mós partisipa hotu iha be serimónia misa ne'e, ne'ebé ita monta ne'ebá, depois mós ba ita-nia tékniku sira seluk-seluk, aliadu sira seluk-seluk mós ita monta ne'ebá, hodi nune'e suporta ba sarani sira karik monu iha fatin ne'ebé ke dook, iha misa ne'e mak monu dook karik, ita bele suporta hi'it husi uza maka, hi'it husi fatin ne'ebé ke nia monu, ba iha postu ne'ebé ke ita tau iha fatin ne'ebá. Aleinde instala postu, Servisu Nasionál Ambulánsia Emerjénsia Médika mós sei koloka ambulánsia iha kada postu hodi transfere pasiente. Tuir dadus husi Hospital Nasionál iha tinan 2024, kazu atake kardíaku no monu derrepente ho pursentu 33. Husi kazu ne'e iha pasiente balun médiku sira la salva, tanba la iha primeiru sokorru iha momentu pasiente monu. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.